packagingnya sih lumayan bagus ya, unik sih. Nah di sini kita dapetin liquid yang udah bercukai ya guys, udah bercukai. Ini udah bercukai, kemasannya cukup unik nih bro. Untuk kemasan botolnya bagus ya. Nih, botol hitam warnanya dot banget. Untuk di luarnya ada tulisan ini nih, blueberry sih. Gua coba ya, gua cium dulu. Untuk aromanya blueberry banget, nggak ada aroma lain ya. Nah untuk nikotinnya jadi yang kayak gini bro. Full banget, kental. Kayaknya ini enak nih bro. Gua coba dulu ya. Gua coba tetes. Untuk ininya, untuk kawatnya gua pakai Nichrome dengan lilitan 6 lilit ya, 24 AWG. Gua pakai Optimizer Muse. Maaf nih sebelumnya, untuk kapasnya belum fresh bit ya, udah barusan sih, nggak dari kemarin, tapi lumayan lah, baru kok. Untuk aromanya sih yang gua cium saat ini blueberry-nya bold, blueberry banget ya. Nggak tahu lagi nanti pas gua puff ya. Gua tetesin lagi bro, biar nggak ini kawatnya, biar nggak putus. Gua tetes ya, gua pakai Optimizer Muse. Gua baru coba nih Optimizer Muse. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi nih bro. Nah untuk flavor yang dihasilkan nih waktu inhale, blueberry-nya tuh beneran kayak aromanya bold banget. Untuk kalian nih yang vapers yang suka liquid yang garuk-garuk di tenggorokan nih, pas banget. Dia langsung garuk di tenggorokan bro, enak sih. Di Excel, di waktu gua Excel nih, rasa blueberry-nya juga ngikut juga, nggak terlalu tipis sih. Pokoknya blueberry-nya itu bold waktu di Excel juga, pas lah. Untuk liquid ini harganya terjangkau ya guys, terjangkau bro. Kalian bisa dapetin di store-store terdekat di rumah kalian dengan harga 150-an lah. Gua puff lagi ya. Enak sih bro. Gua untuk hari-hari sih rekomen deh pakai liquid ini. Gua pakai Optimizer-nya Muse dengan device-nya EXO by Fabzu. Oke sih, untuk tingkat kemanisannya dia nggak terlalu berlebihan,
dia ada di tingkat mid lah, cukup untuk manisnya. Pokoknya liquid ini rekomen banget deh, paten. Dengan harga 150 bro, udah bisa dapat liquid seenak ini 60 ml. Nah by the way, ini review pertama gua nih bro, tolong bantu subscribe ya, sama like, komen juga untuk tolong deh di komen untuk gua buat video berikutnya, gua bikin video review apa gitu ya. Tolong ya, gua mau untuk video berikutnya gua mau review liquid lain. Oke, sekian dulu guys ya, makasih. Assalamualaikum.